Njabulo yami, njabulo yami, ngithola kuwe, ngithola kuwe. Ngihlezi ngihleka, ngihlezi ngihleka, inhliziyo yami iyamamatheka. Njabulo yami ayipheli, ayipheli, ngoba wena ukhona. Njabulo, njabulo, njabulo yami, njabulo yami, njabulo yami, njabulo yami, ngithola kuwe, ngithola kuwe. Njabulo yami, njabulo yami, ngithola kuwe, ngithola kuwe. Ngithola kuwe. Njabulo yami, njabulo yami, ngithola kuwe, ngithola kuwe. Ngihlezi ngihleka, ngihlezi ngihleka, inhliziyo yami iyamamatheka. Njabulo yami ayipheli, ayipheli, ngoba wena ukhona. Njabulo, njabulo, njabulo yami, njabulo yami, njabulo yami, njabulo yami, ngithola kuwe, ngithola kuwe. Njabulo yami, njabulo yami, ngithola kuwe, ngithola kuwe. Ngithola kuwe. Njabulo yami, njabulo yami, ngithola kuwe, ngithola kuwe. Ngihlezi ngihleka, ngihlezi ngihleka, inhliziyo yami iyamamatheka. Njabulo yami. Kuwe njabulo yami, njabulo yami, ngithola. Guys, izinja zam zindimoshile. Zindityele ezi zinto. Bendisemsebenzini ndingekho, ndomke ndoneke ezi zinto. Zizi-piece, piece, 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 i-bedspread ne-fleece. Bese izinto azikagqibi nonyaka. Naba aba bandimoshayo. Zindimoshile, so ngoku ndizozifaka emgqomeni. Like ndizawuzilahla. Ndizozilahla ngoku. Akho yazo, andizukwazi nozithunga. Ndinixelela imali. Iwesi beseziyiyekile le nto kothula iwashing ecinga. Beziyiyeke tu. Iwesi bekungekho nomntu apha endizawukwazi uyithunga into. Nantsi. Lena ndizawukwazi uyithunga. Ndizayithunga le. Ndiyibeke apha yona. So ke mandihlale apha kude. Ndixela ngeenja zam ke. Guys, molweni. Molweni, hoping that ni right. I-date namhlanje yi-21 kaMeyi 2025, ixesha it's ten to four emalanga. Ndiyaphuma apha endlini, I'm not okay, ndine-flu. Bendisebenzela apha endlini, ndiyaphuma apha endlini. UZimkhitha undirhalelisela ngelentuza, ngokutya. So ndiyothatha i-takeaway yam kwi-restaurant kaZimkhitha, ndiode phayana because ndihleli ndedwa. Andizukwazi uphekisa apha ndihleli ndedwa, abantwana abekho, like ndindodwa. So andikwazi upheka ndindodwa, ndiqonda uba mandide ndiphume ndiyofuna into yotya. Akho nombane, andiyazi kwenzekeni, umke umbane twenty past ten ekuseni, akho mbane. Qha ndincedwe into yoba i-laptop yam ibi-charged, fully charged. Yeah, akho mbane, kunzima nothini, akho network. Kwa ii-vlogs zabantu, bendibukela ii-vlogs zabantu, ndizibukele kwifowuni. Ngubani u-uploadile yona today? Because ezinintsi ndizibukele izolo. So bendibukela ii-vlogs zabantu, just that ndiwalibele amagama wabo. Oh, umntu uba ne-vlog egqibongena. NguAsiphe, Asiphe Mngomeni, yes. Ndigqiba ubukela i-vlog yakhe. Yekabani enye ibingenile kanene ndayibukela. IbinguBig Nance. Because ezo lentuza ekaNomawabo, yes, noNomawabo ndiyibukele. Ezika Anita, uAnita, kaAnita nekaLubando, uAkhanya bendizibukele izolo nezabanye wethu. So oko ndilentuza ndibukele ii-vlogs, ndisebenza ke in between. Andikho right man, andikho right. Nokusebenza ayiko kusebenza okubhadlileyo. I'm under medication. Ndisoloko ndi-drowsy ngalo lonke ixesha. So masihambeni ndiyothatha ukutya kwaZimkhitha. Ndibuye nawo umngqusho wam. Ndibuye nawo nanku. Nanku umngqusho wam. Igama le-restaurant kaZimkhitha nguZimnandi Eatery. You can check it on Facebook, ikhona. Kodwa ke li-based apha eMthatha. Khaniyeke nditye, nombane ndibuye sowubuyile. Manditye. Teta, teta, bomnyama. Isindawela mntamacha vako. Isindawela mntamachila kona. Amuhle umuntu wami, andangifuni ngaye cela phephe. Teta, teta, bomnyama. Isindawela mntamaplomako. Isindawela bangani bamusakona. Amuhle umuntu wami, andangifuni ngaye cela phephe. Teta, teta, bomnyama. Ziningi izinto ezenzeka ngobumnyama. Akagroove mama kodwa ekhaya. Amuhle umuntu wami, andangifuni ngaye cela phephe. Teta, teta, bomnyama. Ziningi izinto ezenzeka ngobumnyama. Akagroove mama kodwa ekhaya. Amuhle umuntu wami, andangifuni ngaye cela phephe. Akanti lo mjivo wenu, akanti lo mjivo wenu, kanti kawuphelini, yeah, my love. Mina ngizifonela wena. Mina ngizifonela wena. Akanti lo mjivo wenu, akanti lo mjivo wenu, kanti kawuphelini, yeah, my love. Mina ngizifonela wena. Mina ngizifonela wena. Kanti ukuphi wena? Kanti ukuphi wena? Mina ngizifonela wena. Mina ngizifonela wena. Kanti ukuphi wena? Kanti ukuphi wena? Mina ngizifonela wena. Yho guys, hayi, ndityi iflu. Hayi shem, indifumene. Ndifuna uyohlamba, ndiye kwagqirha ngoku. Laa mxube undincede nje now that kusemalanga, akho niks. Oh ke iyabandisa, izinto maziqalise uthuthwa. Oh, ikhona iplastic sesezila. Guys, ile ntozi, ndifuna uklina ifriji. So sine-mobile fridge, iyahayarishisisa. So xa sifuna uklina ifriji, siye silentuze, sikhuphele apha kule lentuze, siqale sizidefroste zoyi-two. Sineefriji eziyi-two ezindlini, so siqale sizidefroste. Hayi wena, yhu, sizidefroste and then sizidefrosta for 2 days. In fact ziyaziyeke, ziye ziyeke usebenza. Enye yazo iyeke usebenza xa ine-ice enintsi, so kunyanzeleka uba siyikhuphe izinto sizozifaka kule fridge lapha ngaphandle xa ingakhange hayarishwe, sikwazi uba idefroste for 2 days, then siyilentuze ke, ihlanjwe. So ya, ndophukelwe naziifestile. Kwakuchetywa ingca apha last year, yakreka kancinci ifestile lilitye, and sana ikowuti yayo yave yaphezulu. Ndake ndazixelela into yokuba no, andizuyithenga or asizuyithenga. Ngoku ive yabhodloka. Silinde ke ngoku abantu abazosilungiselela, bebethe bazawufika after 5. So yeah, andihambe ndiyohlamba. Yho, andiyohlamba, then ke ndiza think ndizaya phaa ngo-7, 8 kwagqirha because uyagcwalelwa uthera Dr Madangatye. Yho, ingawi le nto ndiyibhinqileyo, tyhini uba uyawa, bazawuthi abantu kutheni. Yho, ke naku umfazi ewelwa ngumbhinqo. So uyagcwalelwa uthera kakhulu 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 kakhulu, uyagcwalelwa ubhuti. So andiye ndikuthande ke ngoku ukuya kugcwele kuba eyikhazini yam ndimthathe i-advantage yokubana mandingafoli and all that. Andizithandi ezo zinto mna, andisithandi special treatment. Nantsi guys le festile, niyayibo, ibhodlokile, kuphandle, like kuphandle. So silinde abantu ke abazoyilungisa, hoping that bazawufika. Kuphandle nyhani. Mandihambe ndiyohlamba. Knock knock. Molweni. Uyalibona liselitsha nyhani ntanga. Yayithayi and lalibetha kabuhlungu apha esiqwini. Uzalithini ke? Uzalitshisa, ulithini ntanga? Hayi bethu nam, solilahla, solilahla. Oh, xa niyolahla udoti. Eh na. Sure. Molweni, good morning. Hoping that ni right. Ku-Saturday today, yi-25 na, yi-24. Saturday ngoMay, 24 kaMay 2025. Akho nto ingakanani endizawuyenza, ndibheka etawuni ndiyothenga izinto zesikhafutini zomntana, then nee-wipes zalo mncinci, ndiphume ndiyothatha inyama. Ndizawuoda inyama eFountain Lake eKhwezi. So yeah, apha endlini kubhizi, kusikwa itanki. Elaa tanki lalimala line-4 days lifikile. Lalimala libethwa yithayile, kwakuxhonywa indlu, libethwa yithayile and yalibethela phaa emazantsi. Sazama ulincamathelisa silivala, hayi, amanzi ayavuza. It's almost 2 to 3 years siligcinile, sicinga uba kwawuze kubekho iplani. Hayi, ayikho iplani yalo, liyavuza qha. Noba singaligcwalisa lithi qhu, liyavuza. So ndiqhawulwe i-call, sadicide into yokuba masive silinqunqe. So untangam ke uyalinqunqa today. Ndiphazanyiswa i-call. So siyalinqunqa ke namhlanje, siyalinqunqa uba silazi uba hayi limkile, imali yethu yahamba nje namanzi. Asihambeni ke. I think ndizaya eClicks, ya, eClicks nase-Pick n Pay, I think so. Ndiyaphila, uthetha noThando, ndicela u-order. Hello, ndicela i-sausage ye-R100, ndicela undiphe negusha yakho ye-250. Igusha neva? Igusha ye-250. Unaso isibindi? Okay, ndicela undiphe zona ke nesalsa ye-R15. Igusha ye-250 nesausage ye-R100. Ewe sisi, nesalsa, khawundenzele salsa ye-R10. Yamarinate. Sisi wam. Inamba yakho le ufowuna ngayo? Ndicela ukunika inamba yam. I was lost on a winding road, nowhere to turn, no place to go. I was broken, I was blind, chasing dreams, wasting time. Every step was sinking sand. Till you reached out your mighty hand. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin. Gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. Through the rain, through the night, you were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin. Gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. God found me, pulled me in, wiped away my every sin. Gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. Oh, God found me. Through the rain, through the night, you were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me through the rain, wiped away my every sin. Gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Let me be. Oh, God found me. Oh, God found me. Through the rain, through the rain, through the night, you were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me. Through the rain, through the night, you were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me. Amazing grace, how sweet the sound. I once was lost, but now I'm found. God found me. God found me. Intozi inyathela ngesimilo. Izwi lakhe limnandi, inhliziyo yakhe eish. Akakhulumi kakhulu kodwa wenza okuningi ngothando. Ubuso bakhe buphatha ukukhanya ngathi ilanga ekuseni. Intokazi ayidingi umsindo, uveza ubukhazikhazi bayo. Ngesimilo. Izwi lakhe limnandi, inhliziyo yakhe. All in one priest kuphela? Yes. Hayi ko singa. Nantsi ke guys itanki, 5000 litres, ukhathwe wazezipisi, uzawuyolahlwa xa kuyolahlwa udoti. Xa kuyolahlwa udoti. Guys, good morning. Molweni, hoping that ni-right. I-date namhlanje 29 kaMeyi 2025, ixesha yi-8:10. Bendizise imoto kwi-service. So ndifike apha nge-6:50, bendiphume eMthatha nge-4:40. So ndafika apha ten to seven, ndafika bevula, bayenza imoto. Now I'm done. Bayigqibile. Ndiyaphuma ke ngoku apha, ndibheka eHemingways. Hayi, I think ndiza eVincent. Mandiye eVincent, ndiza eVincent. Ndiyaphuma ngoku apha. So masihambeni siyeni eVincent. From there ndibheke eMthatha. Guys, engumangaliso, andikabikho right kakhulu. Andikabikho right. Kodwa ke ndibulela uba i-voice yam ibuyile. Yho. Le flu, guys, is strong and ifuna sizinakekele kakhulu. I-strong nyhani. Masihambeni guys. I don't have the right words, but every time I'm near you, it's like the world slows down. Let me show you what I mean. The way your hand feels in mine, it's not just touch, it's something deeper. Your silence says more than words ever could, and I'm drawn to it over and over. I don't need to understand it, I just need you. You're the space between my thoughts, the pause where everything feels right. I didn't know I was searching for this, but now I can't let it go. Don't move, just stay right here. This is everything. I don't want the night to end, not when it feels this real, not when it's you. Ooh. Suffering's over. I don't need to understand it. I just need you, you. You're the space between my thoughts, the pause where everything feels right. I didn't know I was searching for this, but now I can't let it go. Don't move, just stay right here. This is everything. I don't want the night to end, not when it feels this real, not when it's you. Amandla awavela emzimbeni, avela enhliziyweni, iyazimisela Qonda imalini le? ngeimpilo yami, angibuyeli emuva, angipheli moya, ngiyinsika, ngiyisibani, angibuyeli emuva, angibuyeli.